Pemirsa, kita memasuki habar nang penambayan. Dinas Perdagangan wan Perindustrian, Disperdagin, Banjarmasin akan memperbaiki empat pasar tradisional milik pemerintah kota di tahun 2023 ini. Keempat pasar tradisional tersebut di antaranya Pasar Rawasari, Pasar Niaga, Pasar Jahri Saleh, wan Pasar Teluk Dalam. Dinas Perdagangan wan Perindustrian, Disperdagin, Banjarmasin akan memperbaiki empat pasar tradisional milik pemerintah kota di tahun 2023 ini. Keempat pasar tradisional tersebut di antaranya Pasar Rawasari, Pasar Niaga, Pasar Jahri Saleh, wan Pasar Teluk Dalam. Pasar-pasar ini nantinya akan didesain ulang bagian dalamnya, yaitu pembuatan blok atau lapak agar lebih lebar dari sebelumnya, sehingga mempermudah bubuhan pedagang dalam melakukan transaksi jual beli wan bisa mendisplay lebih banyak berbagai jenis barang nang akan dijual. Demikian dipadahkan Kepala Disperdagin Banjarmasin Ihram Muktesar, wayah ditakuni Prima TV, kamarian Rabu 4 Januari 2023. Ihram Muktesar menyatakan, selain memperlebar kios, Disperdagin Banjarmasin akan melebarkan jalan atau lorong di dalam empat pasar tersebut supaya pengunjung kada saling berdempetan lantaran jalannya selawas ini sempit. Perencanaan ini nantinya menggunakan beberapa bekas toko wan lapak nang lawas kada tepakai, kemudian dimanfaatkan sebagai lahan pelebaran kios wan jalan. Ada beberapa pasar yang kita perbaiki, juga ada pembangunan gapura pasar seperti di Pasar Telawang, terus di Pasar Pandu itu untuk blok basah, Pasar Kesatrian juga blok basah kita perbaiki. Ini dalam rangka memberikan kenyamanan baik terhadap pedagang maupun terhadap pengunjung pasar. Di tahun 2023, rencananya pasar mana sih, Pak, yang akan diperbaiki mungkin? 23 itu rencananya Pasar Rawasari, Pasar Niaga, Pasar Jahri Saleh, Pasar Teluk Dalam. Sementara itu, pada tahun 2022 lalu, Disperdagin Banjarmasin telah merealisasi perbaikan maupun penambahan lapak bagi bubuhan pedagang di beberapa pasar tradisional, di antaranya Pasar Telawang, Pasar Pandu, wan Pasar Kesatriaan Banjarmasin.